Sopite ho, nabonchauvin nikho pha. Date 16 ni a landslide ana um a, boina jat chom chom ana kitoh ho, vlog kana bol ho chu abanjom na vekit u hitin, chutengle amun hi ahile Bungkot ahin, Henglep Sub-Division a um ahin, chutengle Tuila area ahin. Hitia hi boina jat chom chom ana kitoh vangin, hinkho, mihem hinkho ho hi nam le bitchan Pathen in eikoina uve ti chu kahin seidoh ahin, chujal chun Pathen thangvahna loupi tah kahin pe in, itobanga boi ham, ahahsat dan ahilouleh aboi dan ho hi chomcha vlog hi ana vekhom kit taute. Thinglhang tui hi, thinglhang jou tui. Chulai in khu kavet ding hi tua. Neo khat kimu. Vo guys, hitabang hin aboi tan. Chule hiche lai sese jong hi chima, chutengle in jong hi, hita hi. Achung alhit deh chet ahin. In jong hi aleng thim tan, in hi phet ngai ahitan. Tukum a hi, hiche in hi ahile, kanaopa Thangboi in ahin. Ama hi tukum hi boi jeh a in a um theilouva hi um ahin. Chulanga pat a khu hung chima, in u hi. Chahsang lang jong hi, hita hi. Boi ahitan. Chule, banin, chulanga hin, akikap soh thei pon, a insung hi, hita hi, adel khum jing dan ahitai. Achim lha tan ahi. Achim lha jing tai. Hita hin, leisai ho jong anot dohna ding um thei poi. Hiche hi achahsang. Chahsang lang jong hi, lhu ding, del lhu gam ding ahitan. Asung ahin. Tihin adel se jing e. Nasa mong mong e, guys. Chilang jong hi, chilang hi ahile in tom lang ahi. Chana hung chim lha ahi. Kaga vil jou jouna kaga vil ahin. Vil theilouna jong tampi aum nalai in. Bang lang ho jong hi si hitale kilom e. Chana hi boi ahitai. Apat a khu hung kipan ahin, achung lang peh a pat a hung kipan ahin, china chang ho hin, thing ho hin an lhoh suh gam ahin, chule, hiche khu chahsang ahin na, chahsang ahin, in kom a jong hitabang hi thilsoh um ahi, chu hi anoi lang, thing hi ajung aja a an kai suh jing dan ahi. Hiti hin alen aneo, nunao chapang na kapang uvin. Mi pasal chi ijat ham khat Leitan langa kadel kit u ahin. Nasa mong mong in, gim jong gim mai. Langa pan a hung kipan ahi. Chu chu yen ka che. Sama mong e. Nasa mong mong e anon. Abalo. Ta chapang ho jong hi um thim thei lou boi tai. Suno tono kito vanga hi amaho jong hi lunggim tho dan hi te. Athanom u ha, lunggim u ha kihe talou hi. Hi, chunlhah ahitan. Janlhah a bathroom a kakisil a, kavan sop dinga kakoi den ho jong. Sop dinga kakoi den ho jong, tongtong ho jong, abonin ana lhoh lha gam tan, hoilai pen a um diu tam, thei tapoi. Kanei sunsun e, na lhoh mang pi kit e. A tui vom ala doh got u hi. A tui jong alung leng vai lheh jing tan ahi. A cha tui tha jong gen thei lheh jing tai na. A tui khat khe pha tai. Tui hi a kili lha sa ta ve. Yo si. Ga ka ngo. Ne le le. Ko mi pen ne le. Ke ke ta hi ve ta ka to lo. Ke nu hi ma. Ke ta hi ve ta. Abang to ko. A hi tum de. Chapang ho jong tui in akichim tauvin ahi. Amaho hi lungdon khoisat tijat hi phalou. Tui in alho diu chu. Chulanga kasei, masa kasei chu ting kila pen chu kapalin toh U Nemin akikhe hon tan ahi. Hoi. Khin ta bo na slipper chu lho le hoi a. Heo pa. Hoi lai lai. Boi am hoi lai lai su kha mo. Tua mun chim hi lo mun dang boi mo. Bung lang i, bung lang na ga ve nam ipi ti am lang ko. Boi tho mo mo dan chu la le na. Lungdon um tah khat hi. Hiche thing pa hi adel le, adang thing bou ima hin adel pha pha na tui in adel bi an ho su na. A tu alhon chang a hung ta. Tujan thilsoh su gim nei mong mong hi. Chulai gum hong kho jol hasan jing hi ong. Tua hi, khosung mi hon social work kihoi in langa pat a hi abol diu ahin. Mi jong hung kon sao sao tan. Hung nei pi. Nana het kha, nana het pha lou ham. Pathen lungset jal in hiti hin thil asoh jing vangin in mun lou mun ding le mi akitong kha aum hi sam in kipa um lheh jingin. Pathen in thil la jouse hi achate dinga kivendohna thei lampi eina gonpeh ahi tin kalah e. Ka khosung u boi lheh ta e, guys. Pupung jong natong dinga hung kondoh ahi te. Tua hi natoh hung kipan ding hitan. Tui kapal, tui kipal jing hi ong. Tui lah a hi lam kijot jing dan hi. Ho jong hung pha hen lang. Hile nop um tai. Langa khu. Agil an kaidoh diu ahitai. Atui op jong, atui tha jong um ahi. Pheilang jong khun thingphung khat alhu e tiuvin, chejong chu kan kap diu ha. Chula. Gei a hina boi hi o. Te lampi a na. Lampi. Tua hi chilang mong khung lang khu. Alhu boi e ti mong len tah khat um in na. Chulai hi kaga dok khom ding hin, kaga dok khom ding hin. Chulai jong hung kap mo ding. Ka ipi hin na. Jong hi, lai a pat a hi, hung tin a pat a hi, hin mo su ding. Hiche a kaina chu a kolona hin na, chilang joh a hi a khao hin tua khu. Alampi a sung mo hin. Aban hi ipi ti ding ham ko ta koi na. Veo, chulai mong phung jong hi, hu ding ahi tan cha hi, landslide hung um su in, chung lang a pat a hi na. Chung lang a pat a hung kipan hin, lampi jong abuh ding tan na. Bungkot lang jo, Khaopijang lang na, Henglep lang hon jong ahin ho hin, chulang hi Tipaimukh road na para pettouna lang pa hi na, S Khullen phah masang pettouna lang pa road pa hi aboi tan. Tua hi kikom matna jong hung boi ding ahin. Hiche hi Mongphung hi hule lai ding ho na jep kit ding na. Chu boi lheh jing in. Gamtin aboi e. Hi mun chimna hi achung lang te a para ho kipan hin nasa mong mong in. Na kap tang u lang. Chung lang hi akimu cheh thei poi na. Pon len tah khat aum in, aum dan hi. Sung chunga hi lei um hi dan hin na. Anoi khu sung theng tah khu um to jing dan hi. Fit ijat mong mong a kom suh itan nasa mong mong in. Lampi jong abuh leu tan, hiche Mongphung lang hi hung thi ding in aum e. Sang a sang hi aum Mongphung lang hi. Light gui a khet teitei ding aum. Light gui khet teitei. Lampi hi bing chet ahi ta. Langchan kho lampi bing kho la. Ve vo guys, chi kolbu lei ahin. Kho khel chet ahin na, Lhanmol phah kom. Lhanmol phah masang jep ahin. Chi hi. Tujan kah a thil lhung ahi. Lampi jouse huh hi. Chiva thing hi, thing len tah ahin. Chulai la hi um ana hi. Ahivang a chu, tujan kah a chu, langkhon agi hi. Gophung jong hi akai lha lha dan ahi. Nasa mong mong e, guys. Songpi chunga lei um dan ahin. Chi khoi le waiting shed. Tua kimu lei jouse hi akai lha a lampi chunga um jeng ahi. Chiva lampi um khon amu tei diu ahin. Chulanga hi hung phei ahin. Chi kikah hi hoitah a kai lha dan ahi. Ngalai vet le, aneo cha khat abah vang ahi na. Amun a hi alen in, feet 200 jong, feet 200 val mama re, 300 bang val hin de. Chi alhu nge nge le, cha light post jong lhu thei thei. Ani ni ahi. Chule chun la lhum de o. Thingphung let dan hi. Chi kho he o mun tah a kan kap mo he. Na te go ra. Nang te chi mi thu mi na te ai khat di he. Nasa mong mong e, guys. Chi neo cha khat a na mu mai thei u hin, hiche a chu ka din a, ka kite pi hi. Wa, nangho tabang thum li beh na kol jou de. Lang jong hi na lai in. Kimu thei lou na. Pon in a khu. Ham in a khu. Neo kha kimu e, vang kimu soh thei lou na. Len e. Apu lhu de, mai mai thui pon de na. Abah lang siang kha len na. Akol. Ta kol ti ta lou na. Ai khat, mong mong jong kho. La, kalam khat val le guys. Alum dan mong mong jong kho chilang kho. Aneo lang pa kho na. Ti chu hitan. Cha ho hi, hi le sai. Lampi jong kimu ro ta lou hi. Po, hul la bang jing na lampi jong. Chulai gophung kimu ho chong ho akai ding a um lai la na. Akai lha ta cha. Akai lha ta na. Ipi a kinang ham o. Ta ama din din a ding. Chi thingphung sa hi anom hi ana. Thingphung jong kitol lha, ama jong kitol lha. Ani ni hon ang kitol hon lhu chet hon lou vang a hi. Aumna hon kichon hon ai tai na. Hei jong le, mun dang dang jong. Tuni na ka toh diu hin mun dang dang jong kan vetsah diu hi o. Boina nasa mong mong e, tuni vang. Tabang a hi, khosung mite hon ei ngailutna jal a vang. Tuni in vel ho hin. Lai lampi ho hin. Bol thei thei ei bolpi uve, guys. Lang kum langa khu na kum tung ho ka hol ding ham. Jan lha ka ban nen a lhoh lha ho chu ka hol hon ding ham. Ban nen sot dia ka koi dim sen na lhoh lha he. Guys, sapan chum na lai ve ta. Sapan chu pa mai ka la hon ing e. Jan lha lai lim na kila hon chu la sun na ta chu na lungset lou. Chai na ei tai. Ya, na kihel le, chu tam ta na kilo tele. Wai, kei ni tha na sala, ti na an to di wai. Wai, si tam ka kap le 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 han ni. Kap le le. Nang kei hong kap le hong kap. Nang kei hong explain ji to a. Media. These people, but these people are also working. This is me. This is me. This is Anonchi. This is me. Mala sim tau ven. Chulai hi Pu MK le aloi ho. Kum keu la lai kai pin so keu so hin lo ha ding. Lai chu mo ha ha. Durga hung kun poi ati ve. Nasa mong mong e, gim jong gim mai. Nga pan a kan pan he. Chu chu yeng ka chu. Nasa mong mong e. Nasa mong mong e anon. Abalo. Cha chapang ho jong hi um thim thei lou voi ta. Chu no to no kipho vanga hem ho jong hi lunggim tho dan hi te. Athanom u ha, lunggim u ha ke ta lou hi. Bol ta, bol ta. Hai lang ana li gu no. Azum chu bon ma na na chu kile lu ni te. Ni te ram thang la chu chu ni pa. Van. One, two. Han ve. Tol tao, tol tao. Main road na tol lou bou le kitol jou lou de. One, two, three, kai le. Hala tol ha gon. पकड़ो, पकड़ो, भैया। Ani, ani, sa chu na chai te sa. Em. Ke ching ching. Lai chun koi jong leo chun hi jong chu la. Hai. Delete jong kiti. Ni ka sol ha jou lou ha. Tin lampi ho jong boi tiuvin, ka ga vil jou pon, hinla ka in vil theina sun sun chu ka hin kap doh hin, electric jong ahung lou jeh chun video hi aphat chan a kihin upload thei pon, hijongle, muntin gamtin a sopi u le nao eingailu ho, eilunggimpi ho chun, phone na eihin dong jing ho chun, hiche video hi ana veu tin, taonan neihin geldoh uvo ti chu, chaina kahin sei hi, kakipah e.